IPFT long live! Long live, long live! Your IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT! Long live! Tipraland! Long live! IPFT! Tipraland ni khorang no twi no, Tipraland ni khorang bai no tini Mirza Kathalia Tiprasa sikla rok, IPFT party ni sengkrak rok Tipraland ni khorang bai TTADC chongmari gana rwgwi phaimani jorao no tini kami amchaini lukurokno twi no tini o Tiprasa sengkrak IPFT ni sikla rok borok tini kami amchai beraiwi party ni flag kaimani tini o party ni flag kaithani o kokno sawi khnarikha. Mirza Kathalia ni IPFT ni sikla rok borok tini chongmari gana rwgwi phaikha. Tini TTADC chongmari, Village Council chongmari, obono rwksawi no chwng tini kami kami kasawi party ni flag kaimani hai hwnwi sawi khnarimani. Tabuk obono tabuk borokni phan torok torok wngwi phaimani, o phan torok torok wngwi phaimani kokrokno twi no borok tini sawi khnarikha. 2009 ni simi Tipraland ni khorang tisai phaimani hai khe ba tini amchaini lukurokno dek karai khutung ri manya phano 2009 ni simi no borok tini party ni kokno sayawi tini dophani kokno sawi aswk jora tonwi phaimani Tiprasarokno mwthangwi twlangnani o kok separate state Tipraland ni kok, o kokrokno twi no tini khoroksa Tiprasa sengkrak Bipul Debbarma bo tini kokthum thumnai koktwma thumnairokni bwskango sawi khnarimani koktwma. Bikhra khangra yani, satokjak tonglai mani, hasijak tonglai mani, butharjak tonglai mani, bebak yakni yoknani bagwi chwng Tipraland nango, bebak yakni yoknani bagwi chwng Tipraland nango. Bikhra khangra yani, satokjak tonglai mani, hasijak tonglai mani, butharjak tonglai mani, bebak yakni yoknani bagwi chwng Tipraland nango, o bebak yakni yoknani bagwi chwng Tipraland nango. Tipraland chwng naigo, Tipraland chwng sano. Tipraland chwng naigo, Tipraland chwng sano. IPFT party ni chwrairok chwng phung simino waisa bai samuk sora hoite yang Siligati tei Mombuk, Sundul, abo hai khe joto guri jaga jaga chwng flag kailai tongo. Ani chwrairok tak teibo yang tei Wandal bazaro tabukno sokphaijak. Tei chwng bwskango yang tei Krama hoite nini Tholibari bibinno jagao teibo chwng guri flag kainai. Abo hai kheno chwng tini o bwskang ADC election no success khaina bagwi chwng saktharwi tabuk jora khlailaio. Jotono jara nogo achugwi tongnai chini kormi rok kwbangma no tongo, takhuk bukhuk age chwng kosto khe khailaimani, borok no bo ang sana naio, tabuk haini hai chwng phaidi o ADC election no success khaina bagwi jotono pal khe khorang tisai chwng samungno success khaina bagwi ang jotono koio. Puila wano chini media friend tei chwng tini Mirza Kathalia ni wngwi Mirza Kathalia division bai kobokjak bwskangni 2026 ADC election phai tongo. Abo haino chini IPFT ni torof theke chwng tini o Samuksora hatini simi chwng protekta Mirza Kathalia division ni under o jotota chini bazar tong tei onek chini para tong rogo thangwi nai chini o tini nokholaijak flag kayani bagwi tei Mirza Kathalia ni chini takhuk jara nogo achuk tongnai IPFT ni jara sengkrak rokno ang koyani muchugo. Chwng tini ni simi haino hai chini flag kaimani o chwng lamukjak. Bwskangni salo chini kwbangma andolon, kwbangma chini program wngnai, jottono chwng phaiyani bagwi kobogo, tei chwng sana muchugo, chwng bui hai ri bagwi maya, dek bagwi maya, korai bak maya phano, chwng 2009 ni simi o je jati dophani, o je ostitto rokkhani bagwi norok jotono saimano. Chwng samung khai phai tongo, chwng tini oro chini division ni adongrok tongbaio jotono, chwng tini Samuksora hatini simi chwng protek jagao kami kamio thangwi nai chwng flag kailainai. Hambai. Ang lukurokno koyani muchugo, ADC election bwskango phai tongo. Hai phano chwng je o vote kaisa janija odhikar tongmani, vote rwlaio protek bosor, vote phaio thango, kintu ang kaisano message rwna muchungo, o Mirza Kathaliyani bororok je deprive wngwi tongmani sara Tripurani se besi. Kaisa onek area khobwino part part khakjak. Chini ST block kwrwi, a ST block ni bagwi kebo kok sanai kwrwi tini suk porjonto. Ruling wngthung, ADC tongnai wngthung, o chini je nangmani manwi rokno kunu neta, kunu chini jara tabuk bortomano tongnai rok kebo aboni kok rok tisaya. Jemon chwng IPFT ni torof theke thangnai 2019 o chwng kaisa chini sir NC sorgiyo boni torof theke chwng kaisa Udaipur SDM o chwng kaisa memorandum joma rwjak tongo ST block, ST block kwtal khaini bagwi. ST block khaikha hwnkhe o Mirza Kathaliyani chini takhuk song chini bagwi belai khe hamnai. Oro tongnai jara buddhijibi rok wansugwi naidi, chwng 100 bosor rajniti khai phano o je important rokno chwng chini alada rajyoni sathe sathe ST block rok chwng khaina namya hwnkhe chini bagwi belai khe obo wngnai. Chwng abono sanai bwskangni salo phainai thangnai vote IPFT ni je naharmung, je andolon, norok jotono siwi tongo, kwbwi kwthar bai khe khai tongo, chini choba, chini success maya sak porjonto chwng jari tongnai, jotono no bwskangni salo chwng bai phainai samung khaini bagwi sothik jagao, soi jagao, tatal jagao tongyai, phainai chwng bai baksa samung khaini bagwi jotono lukurokno koi.